Cześć, z tej strony Tomek z firmy Office Samurai. Na tym nagraniu pokażemy, jak w prosty sposób rozpocząć korzystanie z krajowego systemu e-faktur za pomocą paczki aktywności do UiPath udostępnionej przez naszą firmę bezpłatnie na UiPath Marketplace. Przejdziemy krok po kroku od pustego projektu do całkowicie funkcjonalnego komponentu umożliwiającego interakcję z systemem XEF. Aby dodać nową paczkę z aktywnościami, należy przejść do zakładki Manage Packages, wybrać opcję Marketplace, a następnie wpisać w wyszukiwarce słowo kluczowe XEF. Klikamy przycisk Install i zapisujemy dokonane zmiany. Po wykonaniu tych kroków, nowo dodane aktywności pojawią się wśród pozostałych aktywności w zakładce Activities. Przejdziemy teraz do budowania komponentu, który umożliwi nam nawiązanie sesji API, przesłanie uprzednio przygotowanej faktury w formacie XML do systemu XEF, sprawdzenie jej statusu, otrzymanie unikalnego numeru XEF, a na końcu zamknięcie otwartej sesji API. Pierwszym krokiem jest inicjalizacja sesji API. Wykorzystamy do tego aktywność o nazwie Initialize Session. Do wyboru mamy 3 środowiska API: testowe, demo oraz produkcyjne. Do naszego przykładu użyjemy środowiska testowego. W polu NIP należy wpisać numer identyfikacji podatkowej firmy, w imieniu której będziemy nawiązywać połączenie z systemem XEF oraz wystawiać bądź odbierać faktury. Środowisko testowe umożliwia używanie fikcyjnych numerów NIP i taki wykorzystamy w naszym przykładzie. Kolejnym wymaganym do podania parametrem jest klucz publiczny, pole Public Key. Aby znaleźć klucz publiczny dla wybranego przez nas środowiska testowego, należy wejść na stronę podatki.gov.pl/XEF, wybrać sekcję Strefa testowa XEF, kliknąć przycisk Przejdź do środowiska testowego XEF i pobrać plik PEM z kluczem testowym. Plik ten otwieramy i kopiujemy klucz, czyli ciąg znaków znajdujący się pomiędzy znacznikami Begin Public Key oraz End Public Key. Skopiowany klucz wklejamy w pole Public Key aktywności Initialize Session. Ostatnim parametrem potrzebnym do nawiązania sesji jest token. Aby wygenerować token, ponownie przechodzimy na stronę podatki.gov.pl/XEF. Wybieramy sekcję Aplikacja podatnika XEF i inne narzędzia, wybieramy wersję testową i przechodzimy do logowania. Pole NIP firmy uzupełniamy tym samym numerem NIP, który wpisaliśmy wcześniej do naszej aktywności. Dla środowiska testowego może on być fikcyjny, ale ostatnia cyfra kontrolna sprawdzana jest według zasad dla prawdziwych numerów NIP. Klikamy Uwierzytelnij, wybieramy certyfikat kwalifikowany. Przy zaznaczonej opcji Tak klikamy Dalej. Jako typ identyfikatora wybieramy podpis NIP. Ponownie wpisujemy poprzednio wybrany NIP i klikamy Uwierzytelnij do aplikacji testowej. Aby wygenerować token, przechodzimy do zakładki Tokeny, opcja Generuj token, wprowadzamy nazwę tokena i wskazujemy, jakie uprawnienia powinna otrzymać osoba, która później będzie z niego korzystać. W naszym przypadku wybieramy wszystkie role i klikamy Generuj token. Uwaga! Zgodnie z treścią komunikatu, numer tokena został wyświetlony tylko raz i należy go zapisać w bezpiecznym miejscu. Sam token jest bezterminowy, zachowuje ważność aż do momentu usunięcia go przez użytkownika. Mając wszystkie wymagane parametry wejściowe, jesteśmy gotowi do użycia aktywności Initialize Session. Przypiszemy teraz do zmiennych 2 parametry wyjściowe, które będą nam potrzebne na dalszym etapie.
Kolejnym krokiem jest dodanie aktywności o nazwie SendInvoice. Podajemy parametry wejściowe Invoice Input Path, ścieżkę do naszej faktury w formacie XML oraz naszą zmienną XEV Connection. Parametr wyjściowy Invoice Element Reference Number przypisujemy do zmiennej. Paczka testowych faktur dostępna jest do pobrania ze strony podatki.gov.pl/XEV. Wysyłanie faktur z wykorzystaniem API jest procesem asynchronicznym, a czas oczekiwania na odpowiedź ze statusem wysłanej faktury może potrwać nawet około minuty. Aby zapewnić otrzymanie informacji zwrotnej w trakcie jednego uruchomienia robota, użyjemy aktywności Retry Scope, ustawiając przykładowo 3 ponowienia i 1-minutowy interwał. W bloku Action umieszczamy aktywność SendInvoice_CheckResult. Jako argumenty wejściowe aktywności SendInvoice_CheckResult podajemy zmienną z naszym połączeniem XEV Connection oraz zmienną z numerem referencyjnym faktury, którą zdefiniowaliśmy wcześniej w aktywności SendInvoice. Następnie przepisujemy zmienne do parametrów wyjściowych. Jeżeli w odpowiedzi API pojawi się zdanie zakończenie etapu archiwizacji danych faktury, wtedy możemy mieć pewność, że nasza faktura została zaakceptowana przez system. Treści tego zdania użyjemy jako warunku wyjścia z aktywności Retry Scope. Następnie dodamy aktywność Log Message, aby wyświetlić nadany przez urząd unikalny numer XEV. Na sam koniec zakończymy nawiązaną sesję API. Tak przygotowany komponent jest gotowy do uruchomienia i pozwoli nam w prosty sposób przesyłać faktury do systemu XEV. Uruchamiamy komponent i czekamy na wygenerowanie numeru XEV. Jak możemy zauważyć, numer XEV został wygenerowany pomyślnie, co oznacza, że wysłana przez nas faktura została zaakceptowana, posiada swój unikalny numer XEV i jest dostępna w systemie dla podmiotu, dla którego została wystawiona. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.